Meius komunikasaun sosiál importante tebes iha dezenvolvimentu nasionál, tanba sai fontes komunikasaun efikás i produtivu, no lori impaktu pozitivu ba formasaun karakter sidadania no sosiedade demokrátiku. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Hakaran, hateten ida-ne'e bainhira hala'o ninia intervensaun iha workshop Planu Estratéjia Konsellu Imprensa tinan 2022 to'o tinan 2026, segunda-feira semana ne'e, iha Sentru Retiru Kongregasaun Karmelita Maubara, Munisípiu Likisá. Tuir governante oitavu governu konstitusionál mundialmente, meius komunikasaun sosiál no jornalista iha papél importante atu konsiensializa sidadaun sira kona-ba progresu no dezafiu iha dezenvolvimentu. Oitavu governu konstitusionál iha inísiu governasaun konsege hatún komunikasaun sosiál hanesan prioridade programa, husi prioridade ne'e atu sidadaun sira fasil asesu ba informasaun no komunikasaun. Tanba ne'e, husu Konsellu Imprensa atu iha tinan 5 tuirmai, konsentra atensaun ba hametin formasaun espesífiku, analiza konteúdu jornalístiku, halo peskiza ba asesu informasaun, no luta hamutuk atu estabelese futuru instituisaun formasaun jornalista. Entretantu, Prezidente Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Zivónia Vieira, no Prezidente Timor-Leste Press Union, Cândido Alves, ezije Konsellu Imprensa no Governu atu investe ba instituisaun média no jornalista, hakbiit sidadaun sira atu abitua lee, hametin jornalizmu dame, hala'o peskiza no aumenta investimentu organizasaun jornalista sira. Tanba ne'e mak ha'u husu katak tenke investe ba jornalista ba dame. Nune'e jornalista timoroan labele sai hanesan Kevin Carter. Bele susesu iha ninia misaun, mas mosu pergunta ida ba nia katak nia la iha fuan. Entaun, ita tenke investe ba. Ne'e mak hanesan iha Dili Dialogue Forum, ha'u dehan, se bele karik KI ho média na'in sira investe mós ba iha jornalista ba dame. Jornalista ba dame la'ós de'it barak liu, jornalista ba dame ne'e ko'alia iha nasaun konflitu, ou nasaun ne'ebé sei iha funu. Maibé mós la taka dalan ba nasaun sira ne'ebé mak dezenvolvidu ona. Nune'e labele ona mosu konflitu ne'e. Iha sorin seluk, Diretór Jornál Diário Independente, Sarlito Amaral, rekoñese instituisaun média sira seidauk hatudu progresu di'ak tanba problema kapasidade finanseiru. Workshop Planu Estratéjia Konsellu Imprensa tinan 2022 to'o tinan 2026 ne'e sei remata iha loron sesta-feira, loron 17 fulan Dezembru tinan 2021, hala'o durante loron lima, partisipa husi funsionáriu tomak no parseiru sira. Husi Maubara, Likisá, reportajen Sabina Sansa no Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.